zos taum na, yuav ib zos ib qho taum paj noj na. Ces yuav tso dej rau cov taum no kom muaj muaj, cov no kuv twb muab tsau ib hmos ces twb su su lawm, twb zoo yuav zom ces kuv muab tsaug tais, kuv tso ib co dej tshiab tshiab rau kom muaj dej tso yuav muab zom na. Ces yuav zom taum noj. Cov taum no mas zoo zoo nkauj na, muab tsau mas tej lub su su loj loj hlaws hlaws zoo nkauj kawg li os. Tso dej no xwb ib pliag zom no ces mam li txhab dej tas zog tas zog rau na. Zom taum mas nij dej ntau ntau tag zog li os. Es ntawd na, zom taum rau peb noj. Cov no na yog cov kua apple juice, kuv yuav coj los teev kuv cov taum na. Cov no mas teev tau qab qab tag kev os. Teev tau mas taum qab qab zib thiab qab qab tag zog. Kuv yuav muab lub ntawm no zom, lub no yog lub zom zom taum na, lub me me aiv xwb os. Yus cov tsis zom ntau ntau, zom me ntsis rau yus tsev neeg noj, noj hauv tsev xwb ces zom me ntsis xwb, tso ib nyuag qhov li ntawm no xwb ces zom rau lub me me aiv no xwb na. Sawv daws peb yuav los saib, sib cog saib zom taum thiab ua taum paj peb noj na. Taum paj mas ua nyuaj nyuaj kawg tab sis mas yog yus ua txawj ua no ces kuj tsis nyuaj thiab, tsuas yog tias tsis muaj lub sij hawm los ua tej no xwb os, yog khoom lawm ces los ua lawm ces yeej tsis nyuaj pes tsawg thiab. Npaj taum lawm ces kuv muab daim ntawv ci ntawm no coj los pua rau rau qhov tias kuv lub tsu ib nyuag nyob lub zom no nyob deb zog zog ces cov kua los tsis laib ces kuv muab no ntawv ci pua rau kom cov kua thiaj li los nkag rau kuv lub lauj kaub na. Ces get ready lawm lauj. Ces kuv tso lub niag hnab no rau kom cov niag phua taum tau kev tawm. Los muaj ib lub rau thiab tab sis nws me me aiv ces kuv laj laj hloov ces kuv muab lub hnab ntawd tso sab tod kom cov phua taum thiaj li tawm tau rau sab tod no na. Ces sawv daws nrog peb saib os, saib peb zom taum thiab yuav ua taum paj noj, saib peb zom taum na. Zom taum ces ib nrab dej ib nrab kua es thiaj li zom tau cov taum zoo nkauj os. Ho yog tias no ho tsis muaj dej txaus no los ho zom tsis laib thiab na. Ces yog zom taum ces nej dej ntau ntau kawg li thiab. Ntau ces peb tib yim na. Zom lawm no nws siab zog rau kuv lawm tab sis mas maj mam ncab. Tus niag taub thiab ces pab tsis tau. ntawm no pheej tso. Ib lauj kaub no na, qhov no nchuav rau tim lub lauj kaub loj. Tim no mas tos tsis tau li lawm, los zaum no tos yuav rawm haus kua taum paj no mas twb los nyob rawv ntawm rooj no zov yuav haus kua taum paj na tus no na. Ces wb ces tshuav wb ob niag niam txiv xwb ces nyob hauv tsev ces wb nyob li no xwb os, tsis muaj leej twg, me nyuam loj tag ces tshuav ob niag niam txiv qhuav xwb ces nyob ntsiag to no xwb os. Rov qab los saib kuv cov taum na, tos tsis tau li, ntev ntev mas ua ib zaug no mas qab qab li thiab os. Tshaj plaws li os. Nej sim saib seb mas kuv muab taws tua os, tsam ib ntsis ces ho hauv qab ho khub thiab. Khov kho xwb na. Tam no mas khov kho kua mas ntshiab si xwb. Ub, ntshe yuav ntxim qab heev. Ib ntshiab li no mas ntxim qab kawg na. Noj, los peb noj taum na. Qab heev, ua tau lawm. Ua tej nyuag zoo no xwb los nim yog yus khoom khoom thiab mas yus thiaj li los ua tau noj thiab, mas ntev ntev mas ua tau ib zaug noj xwb os. Noj na, ua tau lawm, taum paj qab qab kawg li, los peb sawv daws noj. Noj na, lub caij no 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 ces xav haus cov kua taum kub kub qab qab tshiab tshiab no xwb na. Es yog tias yus nquag ces yus ua yus qab tshaj os, tsis pom khwv khwv, tsis muaj lub sij hawm los ua thiaj li ntev ntev mam li tau ua ib zaug noj xwb na. Los peb sawv daws noj, cov me phooj ywg ua tau es los sawv daws noj, koj noj puas qab os? Qab kawg los? Qab tiag yom. Qab qab zib thiab mas qab kawg. Qab tshaj plaws li os. Ua li no mas cov taum, cov kua qab qab zib os, cov kua tsis qaub. Kua tsis qaub thiab qab tau laj laj siab. Thaum nws kub kub no los nws qab tau laj siab ho. Thaum txias txias los qab qab kawg li na. Yog yuav ua tau ib co no ces muab tso tau nyias ces yuav noj tsheej vas thiv li os. Muab tso rau tej thoob ice cream rau hauv lub tauj yees txias hauv no xwb ces coj los ua kua tsuag haus ces yeej noj ib vij tsheej vij li thiab os. Ho yog tias no mus yuav me ntsis pem tab laj cov los ua tau los haus xwb ces ib nyuag tais xwb ces coj los haus ib lwm xwb tag kiag os. Noj los rau siab ntso noj tsam ib ntsis yog koj li tsis tag thiab koj tau tsawg lawm. Kuv noj ceev ceev ces ib ntsis kuv noj tais no tas kuv twb mus tais ob lawm, koj tseem tsis tau laib tais ob na. Qab tshaj plaws li. Twb yog hnub no kuv pais txog tom tab laj Hmoob na, kuv pom lawv muag ib co nyob rau hauv tais ib tais ib tais ntawd ib tais 5 duas ntawd na. Es kuv nqhis kuv xav tias 5 duas xwb, 5 duas diam ib nyuag tais me me ntawd xwb yog kuv coj pais txog kuv haus kiag tib lwm xwb, wb niam txiv haus tib lwm xwb tag kiag. Ces twb nqhis los tsis laib haus ces thiaj los txog tsev ces thiaj tsaub taus seb. Tsaub taus yus mam li ua ib qho kom haus kom pov khawv nkaus seb kom kav kiag ib vas thiv no na. Es thiaj los ua taum haus na, nrog wb noj na, noj li no xwb lauj yom. Tsau tsau kawg li thiab, noj no xwb twb tsau tsau. Koj tseem noj los? No xwb lauj, sib ntsib dua na cov me phooj ywg na. Lwm zaus kuv mam ho ua dua peb mam ho noj dua na. Ho yog nej leej twg ho ua tau cov qab qab no ces ho qhia kuv thiab na. Kuv ces kuv tsis txawj ua, kuv tsuas ua li no kuv noj xwb ces ua li no xwb na. Sib ntsib dua cov me phooj ywg, peb mam sib ntsib dua lwm zaus nawb.